кун пултӑр! Иван Яковлевич Яковлев ҫапла ҫырнӑ: Чӑваш халӑхӗн 100 000 юрӑ, 100 000 сӑмах, 100 000 тӗрӗ. Пирӗн шкулта та ҫитӗнекен ҫамрӑксене авалхи халӑх йӑла-йӗркине, пултарулӑх опытне парассипе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗ мӗн авалтанах хӑйӗн пултаруллӑ тӗрӗ тӗрлекенӗсемпе хисепленнӗ. Ӗмӗр-ӗмӗрӗпе пыракан тӗрӗ ӑсталӑхне чӑвашсен мӗн пӗчӗкрен алла илме тивӗҫ пулнӑ. Чӑваш тӗрри чи малтан ҫын халӑх умӗнче мӗнле вырӑн йышӑннине, унӑн харпӑрлӑхӗ хӑш ушкӑнра пулнине пӗлме пулӑшакан символ пек йӗркеленнӗ. Чӗрере миҫе ҫула ҫитнине те кӑтартнӑ. Авалхи ӑсталӑхсен тӗрринче ҫакӑн пек тӗссем пулнӑ: хӗрлӗ, хура, симӗс, сарӑ тата шурӑ. Чӑвашсен авалхи тӗрринче шурӑ ҫип ҫук, анчах пӗтӗмӗшле тӗрӗ каминче шурӑ тӗс яланах пур. Вӑл никӗсӗ шурӑ пир. Шурӑ тӗс халӑхра тасалӑх, тӗрӗслӗх, ӑсталӑх палли шутланнӑ. Чӑваш халӑхӗ хӗрлӗ тесе таса мар вӑйран, усал сывлӑшсенчен, чир-чӗртен, инкек-синкекрен сыхланӑ пек шутланӑ. Ҫавӑн пекех хӗрлӗ тӗс вут-ҫулӑм, пурнӑҫ, хӑюлӑх символӗ пулнӑ. Хура тӗс ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Сарӑ, симӗс тӗссем хӗвел ҫуттипе тата ӳсен-тӑран шухӑш кӑмӑлӗпе ҫыхӑннӑ. Пирӗн асаннесемпе аннесем, ват асаннесем юрӑ хайланӑ пек тӗрленӗ. Пирте хӑйсен чун-чӗринче чи тарӑн шухӑшсене каласа панӑ. Чипер ачасен те пур, тупса ҫӳрет урамра, Теветине утатса, ача вылять мӑшӑла, Аслӑ урам ташшипе чипсем туса каларать. Ура ҫи каллех ура, каҫма килет такам. Уҫӑп кайма юратать, уҫӑп кайма юратать, Умӗ тӑрӑх юхтарать, умӗ тӑрӑх юхтарать. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, умӗ тӑрӑх юхтарать, ай-яй-яй, ай-яй-яй, умӗ тӑрӑх юхтарать. Чӑваш тумӗ, тӗрри, юрри, ташши ӗмӗр-ӗмӗр ҫуталса тӑтӑр, пӗтӗм тӗнчене илем кӳтӗр.